Bonsoir à tous. Quelques fleurs d'été. Le bouton d'or, ce joli bouton satiné qui sourit comme l'innocence, recèle un suc empoisonné qui souvent trompe l'imprudence. Prévient ce quatrain tiré du danger des richesses dans le langage des fleurs d'un anonyme du XVIe siècle, et de planter la ranunculus scélératus, la renoncule scélérate, aussitôt dans le jardin du diable. Peut-être bien que les renoncules ne sont pas tout à fait innocentes, mais vénéneuse ne veut pas dire venimeuse, juste une pincée de poison, rien que pour se défendre. Pas fière, la ranunculus agris, le vrai bouton d'or, ses cousines sont nombreuses, se contentent de peu. Ni tralala, ni chichi, ni pompon, pas de parfum, celui de la campagne autour suffit à son bonheur. Une simple tige, une fraîche touffette, 5 pétales et un cœur qui rayonne car le soleil s'y mire. À quoi sert-il au juste? À savoir, en se le passant sous le menton, si un reflet jaune si bluette, que l'on aime le beurre, que l'on en aura toute l'année ainsi que du bonheur. Ce ne serait déjà pas si mal, mais le bouton d'or a une histoire qui prend sa source au temps de grimoirie, au temps longtemps, quand le bouton d'or s'appelait encore le boucle d'or,
chèvrefeuille. 1000 fleurs disent 1000 contes à 1000 amoureuses tout bas, tandis que la source raconte ce que le rossignol ne dit pas. Garcia Lorca. Pour bien protéger les fleurs, l'éclat, le parfum du jardin, il faut tout autour une écharpe, un gage de fidélité et d'amour, pareil à celle qu'offrait la dame de cœur, la princesse fée à son chevalier, gardien du royaume secret. Le chèvrefeuille empanaché, de ses longs bras tressés, l'enlace et le veille, comme les nuages étoilés, le paradis. Le mets de chèvrefeuille déposé à la fenêtre est un hommage à la jeune vierge. En patois gallo, le cherfeu, le chèvrefeuille veut dire aussi chère fille. Et les Bretons multiplient ces surnoms, quildro, baguette en spirale, dont on fait celle de la sorcière ou de l'enchanteur, brony garchor, petite mamelle de chèvre, mais aussi Bronou coucou, sein de coucou, et Brony garchit, téton de lièvre. Quant au paix vermillon, c'est de la nourriture de vipère, Poedo nagrette. Les Irlandais préfèrent le lait de veau, Ben Gamgna, les Gallois le lait de jument, il est dit Yazek, tandis que les elfes anglais, Oufeims, butinent et se régalent de son miel, Honeysuckle. C'est toute une cavalcade de chèvres et filles et lièvres de Mars, serpents, juments et veaux de nurserie riment, de formulettes, de comptines que l'on devine surgir de l'ombre des racines et grimper en ronde autour du bâton torsadé, croître le long des lianes tressées jusqu'au feuillage lumineux, parfumé des fleurs mielées de gouttes d'or, du nectar des dieux. C'est cette féminité magique, cet héritage lointain d'un autre monde, quand le rêve était créateur, qui a fait du chèvrefeuille un buisson protecteur des lieux secrets et un symbole des liens d'amour. Il entoure et étreint de ses rames étirées les jardins, les buissons et les arbres, pareillement à Tristan et Iseut, comte Marie de France en ses laits, comme le chèvrefeuille qui s'enroule autour du noisetier, quand il s'y est enlacé et qu'il entoure la tige. Ils peuvent ainsi continuer à vivre longtemps. Mais si on veut ensuite les séparer, le noisetier a tôt fait de mourir, tout comme le chèvrefeuille. La digitale. La digitale est lancée, ce départ de ses clochettes pourpres, dans la bourrasque quand elle ploie sous l'alouette à son essor, ou sous le fait du pinson. Coleridge. Entre ombre fraîche et chaude,